Amen. Sibulela kuThixo nangemithandazo banisithumele ngegama leNkosi uYesu. Ndisindisiwe ke xolweni zonke. Ncede loo nto usindiswa nexolweni zonke. Thixo. Amen. Siza kungena ke. Ndicinga into yobana bekuthiwa apha kuyaphunywa ngo-7. Amen. Oh, uphunywa 7:30. Oh, hayi ke. Inoko ndinayo i-15 minutes epheleleyo. Ewe, kodwa ndicela nje na kule 5 minutes before singene ezwini, ke singene nje na kwinto endirhalela uyishera sisonke ngegama likaYesu. Ukhona nje umuntu okhona emayikhini ngegama likaYesu.